مرحبا بكم على chaîne YouTube La Valeur Absolue. LVA Academy, c'est une chaîne YouTube. تلقاو فيها des résumés du cours, تلقاو فيها des corrections des séries d'exercices, corrections de devoirs. Mais 7e année de base, حتى كشي للباك في beaucoup de matières, maths, sciences, physique, عربية, français, anglais, technique, informatique, économie et gestion, le جماعة l'économie ou gestion. Mais تنساوش de vous abonner à la chaîne, de mettre la mention j'aime sur les vidéos et de les partager avec vos amis. اليوم كيما قلت لكم دونك فما دي فيديو تلقاو فيهم كور فما دي كوريكسيون ديكزرسيس فما دي كوريكسيون دو دوفوار ولا دو كونكور اليوم باش نشوفوا الكور برشا طلبوه الكور هذا تريغونومتري ايكواسيون تريغونومتريك troisième maths sciences technique وانفو ينفع للناس الكل حاصل دونك باش نثبتوا مليح في الكور on va prendre quelques exemples وان شاء الله في فيديو قادمه نعملوا دي exercices على les équations et les inéquations trigonométriques. Donc juste هوني je me suis contentée du cours et d'exemples bien sûr باش تعرف كيفاش تخدم les équations وكيفاش تخدم les inéquations. Donc نبداو. Dans tout ce chapitre, باش ما نقعدش نعاود فيها الحكايه, le plan est muni d'un repère orthonormé OIJ et C est le cercle trigonométrique de centre O طبعا et de rayon 1 مادام cercle trigonométrique. Donc الcercle هو malheureusement il est un peu flou كي تشوفوه هنايا هو cercle. Donc, عندي ce cercle-là, c'est le cercle trigonométrique de centre O et de rayon 1. باش ناخذ un point M de ce cercle, هو le point M. تبعوا الكورسور نتاعي وتنجموا انتوما توا tout de suite. Vous prenez bien sûr اكيد راهو قدامكم اوراق وستيلوات خاطر c'est sûr il faut prendre des notes بما انه cours. Donc vous pouvez faire le cercle. انا عطيتكم الوقت ça y est normalement. Cercle راهو تصور ما فيه حتى شيء. Vous allez mettre le point M ici. وين تحبها في الcercle. انا حطيته هوني. دونك كي نعمل بروجيكسيون دو ام سور او اي خاطر هذه اي وهذه جي داكوغ كي نعمل بروجيكسيون دو ام سور او اي لو بوين هذايا تاع البروجيكسيون يعطيني لو كوسينوس دو لانجل او اي او ام. Donc, soit M un point du cercle trigonométrique tel que OI OM est congru à θ modulo 2pi, l'abscisse X du point M est appelée cosinus de l'angle θ, noté cos θ. Donc, puisque هذايا هو abscisse, معناتها il peut être négatif comme il peut être positif. أنا اخترت point M اللي الكوس والسين نتاعو بوزيتيف خاطر هذا الإكس اللي هي l'abscisse اللي هي البروجيتي lorsque je fais le projeté orthogonal de M sur OI باش نلقى هنايا point l'abscisse نتاعو X. وكي نعمل بروجيتي دو ام سور او جي هنايا قاعدين تشوفوا فيه باش نلقى لوردوني دو ام اللي هي ايغريك كونوترا سينوس تيتا. دونك التيتا هو هذا راه قاعدين تشوفوا هو هذا هو او اي او ام داكوغ. دونك كي ناخذ او اي او ام وديما نحسبوا من الاو اي خاطر هو نوتر ريفيرونس. Donc, l'abscisse x du point M est appelée cosinus de l'angle θ noté cos θ. L'ordonnée y du point M est appelée sinus de l'angle θ noté sinus θ. Et pour tout entier K, شعندي cos θ plus 2kπ égale cos θ. شو معناتها 2kπ؟ معناتها نعمل دورة كاملة. دورة 2 3 4 ça dépend من الكام تاعي. ولا dans l'autre sens هذاك علاش نقولوا entier c'est un entier relatif الكا. Donc, نجم يكون دورة dans le sens direct وإلا دورة dans le sens indirect. Je rappelle que le sens direct est celui contraire aux aiguilles d'une montre et que le sens indirect, c'est le sens des aiguilles d'une montre. Donc, عندي cos θ plus 2kπ puisque أنا رجعت لنفس البلاصة باش نلقى الكوس والسين ما يتبدلوش égale cos θ et sinus θ plus 2kπ égale sinus θ. On a aussi la formule, la fameuse formule اللي شفناها من première année carrément cos carré θ plus sinus carré égale 1 وهذيك تخليني نقول اللي الكوس والسين ما ينجموش يفوتوا en valeur absolue 1 يعني cos θ il est compris entre moins 1 et 1 و sinus θ il est compris entre moins 1 et 1. ما تنساوهاش الجملة هذه تتفكروها زاده في الريشيرش دو ليميت استعملوها في الريشيرش دو ليميت في الاناليز. Ensuite عندي cos moins θ هو بيدو cos θ. C'est ce qu'on appelle une fonction paire. Ou on dit sinus moins θ égale moins sinus θ. C'est ce qu'on appelle une fonction impaire. Alors qu'on a شوية géométrie ومع شوية هكذا ضربات analyse. Alors, les coordonnées polaires. Donc, الكلمة أكيد شفتوها في الفيزيك. Donc, coordonnées polaires d'un point. وباش تلقاو روحكم تعرفوها en fait. Pour tout point M du plan distinct de O, il existe un unique couple de réels Rθ tel que OM égale R fois cos θ i plus sinus θ j.
دونك كيفاش نكتب الاو ام الفيكتور باللي كوردوني بولير نتاعو نكتبو ار كوس تيتا ار سينوس تيتا يعني l'abscisse هي ار كوس تيتا والاوردوني هي ار سينوس تيتا دونك او ام سي ار كوس تيتا اي بلس اي بلس باردون سينوس تيتا جي الار دونك شنو هو الار ان فيت هو سي لا نورم دو او ام هي او ام دونك ديستانس ما بين السنتر دو سيركل وكل بوين هذاك et θ, c'est la mesure principale de l'angle OI-OM. Donc θ, خذيتها carrément باش يكونوا اسمه coordonnées polaires مش n'importe quelle coordonnée. يعني أنا كي نطلب منك coordonnées polaires مش كل واحد باش يعطيني l'angle اللي يحب عليه. Non, tout le monde va donner une seule mesure اللي هي المesure principale اللي متفقين عليها الناس الكل. Donc R θ sont appelés coordonnées polaires. Donc يطلب منك les coordonnées polaires شنو تعمل أنت؟ سهلة على الآخر الحكاية. ما وانتي عندك بوان ام دو كوردوني اكس ايغريك ولا دونك قلنا الاو ام هي ار كوس تيتا اي بلس سينوس تيتا جي شنو معناتها الاكس هي ار كوس تيتا والايغريك هي ار سينوس تيتا الار هو النورم دو او ام دونك سي راسين كاري دو اكس كاري بلس ايغريك كاري هكا ولا وعندي اكس ايغال ار كوس تيتا معايا يعني je peux déterminer x و y هي r sinus θ. Mais le coordonnée polaire, نجم تحول coordonnée cartésienne et vice versa. Réciproquement, pour tout couple rθ tel que r strictement positif, r دراوين دارت, et θ appartenant à moins pi pi, باش ناخذ mesure principale, il existe un unique point M du plan, et là j'insiste bien sur l'unicité. Les coordonnées polaires sont uniques, vous voyez, uniques, où le point M, il est unique aussi. Il existe un unique point M du plan tel que OM égale R cos θ I plus sinus θ J. M, شنو هو توا M? C'est le point d'intersection du cercle de centre O et de rayon R et la demi-droite OA telle que IOA est congrue à θ modulo pi. باهي يجيو نشوفوا توا. خلينا نرجع شوية لك السيركل الفلو. دونك هاي قاعدين نشوفوا هذه او اي ما هذيا كي ناخو او ا ريتوها او ا هذه باغ اكزومبل هذيا او ام كي ناخو او ا ها هي الا هذايا هو ار كوس تيتا ار سينوس تيتا avec الاكس والاي vous voyez ويتسميو لي كوردوني بولير propriété soit M un point du plan de coordonnées اللي كنت نحكي فيها توا de coordonnées polaires r θ alors R égale OM égale racine carrée de x carré plus y carré où x ou y هما les coordonnées de M cos θ égale x sur R sinus θ égale y sur R توا كي يعطيني les composantes d'un vecteur donc sinus et cosinus d'un angle orienté باش نمشيو l'angle orienté مش angle algébrique soit U et V deux vecteurs non nuls. On désigne par cos UV et sinus UV le cosinus et le sinus d'une mesure quelconque, et je dis bien quelconque, de l'angle orienté UV. Si U est de composante X, Y et V de composante X', Y' dans le repère orthonormé OIJ, alors qu'est-ce qu'on a? Le cosinus, cosinus de UV, donc l'angle orienté UV, c'est égal à U scalaire V sur norme de U fois norme de V, qui est égal à XX' plus YY' sur racine carrée de x carré plus y carré avec une norme de U fois racine carrée de x' au carré fois y' au carré avec une norme de V. Et sinus UV, ماهوش produit scalaire, يولي déterminant. Déterminant de UV sur norme de U fois norme de V. Donc, XY' moins X'Y sur racine carrée de x carré plus y carré fois racine carrée de x' au carré fois y' au carré. D'accord? Donc, le cos نعمل produit scalaire على les deux normes ou le sinus نعمل déterminant على les deux normes, norme de U fois norme de V. Remarque, si ABC est un triangle, l'aire de ABC هو 1/2 fois déterminant de AB fois, pardon, valeur absolue de déterminant de AB à C. Bien sûr, l'aire, c'est toujours positive, elle est toujours positive. نمشيو توا الأهم بارتي اللي هي les équations trigonométriques وفي الدرس هذايا ما نحبش نطول عليكم برشا. Je préfère que vous travaillez vos exercices tout seul. Alors, soit A et B de réel, sinus A égale sinus B, vous prenez une feuille et notez tout ça. Sinus A égale sinus B équivaut à A égale B plus 2 capi ou A égale pi moins B plus 2 capi.
Donc, le S dans R, شنو باش يكون؟ باش يكون B plus 2K pi K appartenant à Z, union, c'est la réunion de deux ensembles, pi moins B plus 2K pi K appartenant à Z. هوني, il suffit d'appliquer la règle, راك تبداو تخدموا في l'exercice. Cos A égale cos B équivaut à A égale B plus 2K pi K appartenant à Z, ou A égale moins B plus 2K pi K appartenant à Z. S dans R, à l'ensemble B plus 2K pi K appartenant à Z, union moins B plus 2K pi K appartenant à Z. Pour A et B appartenant à R privé de pi sur 2 plus 2K pi K appartenant à Z, هونية tangente ما يلزمهاش تكون الكوسينوس لازم يكون différent de 0. D'accord? Donc, tangente A égale tangente B équivaut à A égale B plus K pi. Là, c'est K pi. K appartenant à Z. Donc, S dans R, c'est l'ensemble B plus K pi K appartenant à Z, quel que soit B appartenant à R, privé de pi sur 2 plus 2 K pi K appartenant à Z. Ensuite, il y a juste une remarque, voilà une propriété que vous trouverez dans quelques exercices. Donc, soit alpha appartenant à moins 1, 1, je n'ai alpha fait le moins 1, 1. X0 est solution de l'équation sinus x égale alpha, si et seulement si, خاطر احناش عندي sinus A égale sinus B اللي خدمناهم توا alpha عدد الالفا. Si seulement si, compris bien sûr mais bien moins 1 1 على خاطر sinus il ne peut pas dépasser moins 1 et 1. Si seulement si x0 moins a est solution de l'équation sinus x plus a égale alpha. De même, x0 est solution de l'équation cos x égale alpha. Si seulement si x0 moins alpha est solution de l'équation cos x plus alpha égale alpha. Alpha, il n'y a pas de a ici. Juste l'alpha مش واضحة. Une équation trigonométrique. On arrive à l'une des formes. Donc, نخدم l'équation كاملة ونوصل لواحدة من les formes cos x supérieur à cos a ولا sinus x supérieur à sinus a. بعد ما نخدم اللي عندي. بعد شنعمل؟ نجي je place sur le cercle trigonométrique les valeurs des solutions de l'équation cos x égale cos a. معناتها بعد ما نعمل نوصل للإيكواسيون نرجع للإيكواسيون. هيك علاش l'exemple خليته للدنيا الكل فرد مرة. Donc, on place sur le cercle trigonométrie les valeurs des solutions de l'équation cos x égale cos a ou sinus x égale sinus a حسب l'exercice اللي عندك بالطبيعة. Donc, شنعمل؟ عندي une équation نوصل واحدة من الفورمات cos x أكبر من cos a كان فما cos وسين x أكبر من sinus a كان فما sinus. بعد شنعمل؟ نردها équation نردها cos x égale cos a ونطلع لي solution كما وريتكم قبيلة. بعد ما نطلع سوليوشن نحطهم على السيركل تريغونومتريك. لينيكواسيون ما تتخدم كان بالسيركل تريغونومتريك الوغ كو ليكواسيون نخدمها عاديه معناتها. اما لينيكواسيون راهي ما تخدمش هكاك. ما تحاولوش انكم تحفظوها، حاولوا تتعلموا ديما تخدموا بالسيركل. Ensuite, on trace les intervalles sous forme d'arc de cercle et on présente les solutions dans les limites de l'intervalle donné dans l'énoncé. شنو معناتها هذيا؟ بعد ما نحط لي بوين نسوي الانترفال ومن بعد هو باش يعطيك يقول لك ريزودر دون ار مثلا. كاين دون ار باش تزيدك 2 كابي، كاين يقول لك دون 0 بي دون مثلا 0 2 بي باش تقرا من 0 ل 2 بي يلزم لي سوليوشن نتاعك يكونوا في 0 2 بي مش خارجين لونسامبل. كيف كان ناخذ الانترفال موان بي بي باش نلقى مع انك في نفس البوان لكن الفالور مش الفالور هي لا مانيير دو ليكرير كي فا شانجي با لو بوان اون لوي ميم. ايا برا نخدموا اكزرسيس باش تفهموا الحكايه كيفاش. سوا لينيكواسيون 2 sinus x moins racine de 2 strictement négatif où x appartient à 0 pi. معناتها باش نخدمها في 0 2 pi pardon. D'accord? Donc هوني لي سوليوشن نتاعي مش دون r باش نخدمهم في المره الاولى في دون r وبعد في 0 2 pi. بي دونك شو عملنا؟ الراسين دو 2 رجعناه من غادي بيان سور مش باش نقول لكم انا هذيا خلطنا في الاخر اللي sinus x inférieur à racine de 2 sur 2. بي racine de 2 sur 2 هو sinus pi sur 4. هكا ولا راني وصلت للفورمه sinus x supérieur à sinus pi sur 4 كيما قلت لك هوني. هذه bien sûr supérieur ou inférieur من مش نقولهم لكم الكل. داكوردو. alors sinus x supérieur à sinus pi sur 4 توا je passe à l'équation. شفتوا من لينيكواسيون نتعدى لليكواسيون تقريبا راهو كيما كي تعملوا لي زيكواسيون في ار. اخيانا ما نجم نعمل تابلو تسيني في ار كي تبدا ان ايكواسيون ما هو الا ما نعمل ايكواسيون ونطلع الاكس بريم والاكس سكوند هكا ولا نفس الشيء هنا. دونك sinus x égale sinus pi sur 4 زاد هوني عندي x prime و x seconde signifie x égale pi sur 4 plus 2 pi
ou x égale pi moins pi sur 4 plus 2k pi, اللي هي 3 pi sur 4 plus 2k pi. Ok? Donc les solutions تاعي كان جينا في équation رانا حطينا s dans r égale pi sur 4 plus 2k pi union 3 pi sur 4 plus 2k pi k appartenant à r. Les solutions fait 0 2 pi هما pi sur 4 ou 3 pi sur 4. مريقل هكا؟ باهي نمشيو توا كيفاش نعمل لي équation. اش نعمل؟ نحطهم لي بوان. واش انا عندي pi sur 4 و 3 pi sur 4 عندي هذوما هكا ولا؟ باهي نرجع توا نشوف لينيكواسيون شنو نحبوها inférieure et sinus x inférieur à sinus pi sur 4. دونك هذه راهو sinus pi sur 4 هكا ولا؟ دونك هذه اكبر هذه ذوما لاغ هذايا السينوس نتاعهم الكل اكبر من بي سور 4 وهوني ركزوا معايا مليح. هذه بي سور 4 هذه سينوس بي سور 4 ها هو البوان هذا و دو 3 بي سور 4 بيان سور وفوقه كورسور هرب فوقه هذه البارتي التحفونه هذه صغرونه عندي هنا سينوس اكبر من سينوس بي سور 4 وهذه اللي توا هذه كل السينوس اصغر من بي سور 4. دونك شنو نعمل ناخذ كريت كولور ونصور لارك. هذه اول ايتاب وعلى فكره هذه تخليوها في الكوبي نتاعكم باش تخدموها في البرويون. سي سور فوتر كوبي كو فو دوفريي écrire ça. داكوردو باهي توا كيفاش باش نقراه لونسامبل نتاعي. ركزوا معايا نحن توا في 0 2 بي دونك البارتي هذه هي 0 بي سور 4 هكا ولا هاي البارتي هذه من الصفر للبي سور 4 باش نقرا عادي وهذه من 3 بي سور 4 حتى ل 2 بي. دونك لونسامبل نتاعي هو 0 بي سور 4 union 3 بي سور 4 2 بي نقفون. شفت الدوره بديتها من الصفر وانا نختم. داكوردو باهي باش خليكم وقت تو قولوا لي كان طلبت سوليوشن في الموان بي بي ايش تعملوا ايش تعطيوني في الموان بي بي. علي اكتبوها على الورقه باش كي نقول انا سوليوشن ثبتوا رواحكم خدمناها صحيحه ولا غلط. هي بيدها راهي اللاخك مش باش يتبدل سي جوست ليكريتور. سي بون وزياد سي بون الوغ يلا كيفاش باش نقراها باش نقراها من هوني خاطر موان بي هاي. دونك باش تجيني موان بي بي سور 4 هكا ولا معايا قاعدين union 3 بي سور 4 بي. نشوفوهم دونك هاهما. La partie colorée est telle que sinus x est inférieur à sinus pi sur 4. Donc les solutions sont 0 pi sur 4, union 3 pi sur 4, 2 pi. On part de haut, on suit le cercle dans le sens direct, on s'arrête à pi sur 4, puis on reprend à 3 pi sur 4 pour terminer le cercle. فسرت لكم هاكا بالكتيبة للي ما تبعنيش خاطر ساعات نولي نحكي بالزربة. Et remarque, si on nous demande de résoudre une équation dans moins pi pi, S dans moins pi pi, c'est égal à moins pi pi sur 4, union 3 pi sur 4 pi. وصلنا لآخر الفيديو متاعنا نتمنى أنكم استفدتوا منها. إن شاء الله نتلاقاو في فيديوهات جديدة ونصلحوا فيهم دي زيكزارسيس. ادخلوا لي على الفيديو اعطيوا لي كومنتير نتاعكم حطوا شنو تحبوا نزيدوكم دي فيديو. sinon vous pouvez passer le site نتاعنا www.lva-academy.com. في السيت هذايا باش تلقاو سيري على الاكزرسيس هذا مش سيري بليزيور سيري على الاكزرسيس هذا باش تلقاو زاده دي كوريكسيون دوتر اكزرسيس مش كان في المات برك في العربيه في الفرنسي في الانجلي في الفيزيك في ليكونومي وجيستيون لجماعه ليكونومي وجيستيون اللي عنده خوه الاخت ايكونومي وجيستيون. Sinon mettez la mention j'aime sur la vidéo, partagez cette vidéo et abonnez-vous à la chaîne www.lva-academy la chaîne LVA Academy et allez à la plateforme www.lva-academy.com. حاولت اني نحلها دونك ها هو السيت نتاعنا فيت في باش تشوفوه. عندكم جماعه التروازيام il suffit direct باش تحل وتمشي تروازيام مات. دونك بيان سور البوب لازم تلقاوها فوالا تنجموا تلقاو هوني لي ماتيير اللي عندنا الكل وتشوفوهم. دونك مات عربيه فيزيك فرنسي il suffit باش تكليكي باش تلقى
les documents اللي هما محلولين للناس الكل. les documents اللي هما surtout les corrections باش تلقاوهم pour nos abonnés. Donc vous pouvez vous abonner les corrections d'exercice, ce qu'on appelle ناجح. Donc نقول لكم باي باي، نتلاقاو في فيديو جديدة.